Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дерг Дауд ву. ДоттагӀий, вай Сталкер олуш долчу играх ловш хӀокхахь диснера, хӀинца тахана пхоьалгӀа дакъа доккхуш диссинчух дӀаловзур ду вай. Вай лоьхуш верг стрелок вара, и лаха а лехха, вен везаш валахь, я хьалаца везаш валахь, цхьаъ дан дезаш ду вай. ХӀокхахь тӀе а таьӀна GPS чохь хьовсур ду вай, гой шуна, убить стрелка аьлла, вен везаш ву вай. Вай хӀинца хӀокхахь ду гойтуш. Лохур ву-кх вай. ХӀокхул хьалхарчу дакъий тӀехь, доттагӀий, шуна дагадогӀур хир ду, вайна и кара а ца вира. ХӀинца Дала мукъалахь мелла а каро хьовса деза вай. Настройкаш юкъахь цхьа жимма кегош, серла йоккхучух лелла со. Шуна-м кхин серла гур ю ца, суна чӀогӀа дика гуш ю хӀара. Хьалхара видеош тӀехь чӀогӀа цхьа бодане яра меттигаш гойтуш. И хӀун ду суна ца хаьа, шуна хьовса мелла дог даийта, самукъане хилийта. Настройкаш кегочух лелла со, доттагӀий. Нагахь санна вай иштта вайн лууш болу. Охо, хӀокхахь радиаци дӀадовла деза вай. Вайн лууш болчу басахьара видео ца нислахь, аьлчий серла, хӀинца дукха ерг Ӏаьржа бодане гойтуш ю. Бехк ца буьллуш хир ду шуна. О, логчохь сталкер ма ву. ХӀокхунна тӀаьхье хьадаьхкира вай аьлчий, хӀокхунна тӀаьхье. ХӀара волк вайна оьшуш вац. Стрелок ву вайна везарг. И кӀант чӀогӀа дӀа а лечкъина. И вай дика леха а везар ву суна схьахетарехь. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа и мича лечкъина. Вай хӀокхунах дуьххьара ловзуш ду. Цкъа левзинехьара хӀора дара. Цкъа ловза а левзина, юха ловзуш тӀаккха. Запись еш, шуна гойтуш хилча, нийса хир дац. Иццахь радиаци ю боьханиг. Иза юкъа лелхьа вай денлур дац. ЧӀогӀа заводаш хилла хилай. Что-то жажда мучает бохуш, сталкер ву вайн GPS чу язъеш. Чернобыль ду-кх вай. Чернобыль юй. 1900, 86-гӀа шарахь аьлча, хӀаъ, нийсар ду, 86-гӀа шарахь хилла йолу катастрофех лаьцна ду хӀара игра. 26-гӀа апрелехь хилла. Радиатор яккха а иккхина, радиаци дӀасаяржина дуккха адамаш махках довла дезаш, шахьарш чуьра арадовла дезаш нисделла церан. Вай царах диснарш ду. Иза радиацино цигахь дийна мел йолу хӀуманах иштта акха хӀуманаш йина-кх. Аьлчий хьакхарчий йогӀуш яма. Уьш эршавелла-кх. Шаьш хила езачул а мутаци олий цунах. Так, хӀинца хӀун дийр дара? Стрелок ма вац хьуна вайн карош. Иштта. ДӀадахчи. Кегам йинера аса хӀара хӀумаш ца хилийтархьама. Серла а йоккхуш. Жим. Сидоровс вайн хьаделла долу омар кхочушдан арадевлла. Стрелок ву карор ву. Муха карор ву, цуьнца цхьаьна муха кхетар ву, и хууш дац. Герз тухуш кхета везар ву. Я вела а воьлуш. А, хьо вац цара стрелок. Вела а воьлуш кхета везар ву. И цкъачунна вайна ца хаьа, доттагӀий. Цундела вай муьлххачу хӀуманна кийча хила дезаш ду. ТӀаккха бехк ма биллалаш, цхьа жима ца магуш дара вай. Аз аша тидам бина хир ду кхечу кепара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду, доттагӀий, вай иштта доккхуш лелаш, гӀонах ловш, вайн тӀе акхаро юй. Кеп-кепара. Страшный олий царах. Страшный акхаро юй вайн еттар йолуш. Царах лардала ма деза вай. Оппа, пойзан ву хьовсий вай. ТӀай эккха-эккхана. ТӀай эккха-эккхана, шу бежа пойзан. Иштта акхаро ю вайн еттар йолуш. Цкъачунна цхьа а тӀекхетта яц, и вайн догахь гина йолу хьакхарчий ярий. Уьш ву вай дукха уллехь тӀекхетар ю вайн. Царах мела лардала деза. ТӀаккха кхин цхьа хьажа дегаза хеташ хӀума тӀекхетар ю аьлла. Ох, умираю от жажды бохуш. Кхин цхьа а ма ву цига. О, радиация, йоноккха дӀадовла деза вай. БӀаьрса жимма галдала доладелча, тӀаккха дика ца хуьлу. Охо, охо. Вай игран дика тӀаьхьа доцуш, доттагӀий. ХӀара мила вара? Волк хьо вуй? Вай игран дика тӀаьхьа доцуш, хӀокху аьтту агӀор цхьа баьццара сиз гой шуна, дӀа а дахана, юха хьадийкъа метта хӀоьттий иза хӀинца-м. И дӀа ма дахана, вай лем бохуш ву-кх со. ХӀа. Вай чехка даьллачу хенахь дӀадолуш долу сиз ду-кх иза. Со Warface чохь муха хилар кӀадлуш? ХӀан-хӀа, хӀинца кхетта цунах. ХӀара база цхьана вай ловзана долу дакъий тӀе хьайоккхуш гина хир ду шуна. Бандиташ бара хӀокхахь. Ваха бехкана уьш, цаьргара хьа а яьккхина. ХӀинца вайнаш бохуш буьйлабеллера. Вай а иштта дуьйладелла лелар гӀуллакх хӀара дац. ХӀорш кхо сталкер ву: Волк, Санёк, Решка, Петруха. ХӀинца къамел деш хилчарах. Найти стрелка. Мичахь карор вара, а? ХӀара ву-кх боьхатаг. Очнулся в конуре у какого-то мужика, ничего не помню. При себе только КПК и фотография какого-то сталкера. КПК, одна запись: убить сталкера. Ого. Уллехь хьакхийра. Ой! Хьажа, иштта лекха со. И хӀун дара? Цхьа тамашийна гӀара а ялий лекха вай. ХӀун ду ма ца хаьа суна. ХӀара ву ю. Аха, яам ю. Яам муха яа еза? Аха. Колбаса дии вай. ХӀара ву ю, хи ду. О, хӀара ву ю. Обычная батарейка бу. Гармошка бу хӀара. Энергетический напиток нон-стоп. Самое популярное пиво на Украине бу хӀара. Так. ХӀара хӀумаш вайна езаш ю-кх. Яла. Ӏемаш ду вай, доттагӀий, Ӏемаш ду вай. Иштта хаза ма хуьлу играх ловзуш. Ӏама а Ӏеман, ловза а ловзуш, тӀаккха видеош йолуш. Хаза ца хуьлу, ца хуьлий? Вай мац делла деллайти бохуш ву со цигахь. Тапчанаш ю ваккхий сан, хӀорш вай байанчернаш хир ю. ХӀинца кхин хаьа ца йолуьйтуш, мелла а сиха. Бандит муха карор вара? Хьовса веза кхой. Вертолёт ма ду тӀехула хьийзаш. Ма серла яьккхина ас хӀара. Суна чӀогӀа серла гуш ю шуна хӀара, доттагӀий. Шуна иштта серла гойту аьлла. Делахь вай видео тӀехь иштта серла ца нисло, хӀун ду цара. Да, ма, я йохучу ханна хьовсур ду вай, хӀун ду. Оккха веллачун дакаш ю. Оккха вай хилла маситтаза. Цхьацца йолу ящикаш дӀаелла, оккхера хӀара дӀа ца елла. Так, автомат хьаеза еза. Муьлххачу хенахь и боьхамаш вайна тӀекхета там болуш ма ю, догӀа гой шуна, хьакхарчий. Дерриг уьш йома. Хьажа, хьажа, дӀаюьйш. Шайн тобанца лелаш. Кхин чу дӀайижина цхьаъ. Оппай. ДӀадовлуш, царна улле ма дахийталуш вай. Стрелок, мичахь ву, лоьхуш ву ас. Вай, стрелок. Ассаламу алайкум, кӀентий, стрелок бохуш, цхьа накъост гиний шуна? Шуна салам хьаэца ма ца деш. И хӀун ду? Бусулба дац, а? Кончай уже. А хӀун бара, а, Эдуард? В голове не укладывается. Ведь никто за пределами зоны толком не знает, что здесь происходит. Заговор какой-то, что ли? Что-то устал я. Не так много времени прошло, а выложился уже. Как-то всё приелось. Бехк бац, кӀадвелчи, уху. А, кӀентий, хьажа хьаллила. Цхьа хӀума дика дац шуна вайн уллехь. Боьха хӀумаш меттахъевлла хир йолуш ю вайн тӀееттел. ХӀинца аса ма-дарра эр ду дац а суна, хӀокху чохь кхин а сакхт адамаш дац, цхьа чам боцуш долу хӀокху. ХӀокху йолу хӀокху цамгаро галдаьхна, уьш юхал дезаш ду. Сталкер велла. Иза вайна цӀа гинера, цу гал ца ваьлла. Дика ду. ДӀаволу со кхин. Массо а маьӀӀехь хьакхарчий ю. Мича вахана хир ву? Стрелок карош ма вац вайн. Герз ду-кх вайгахь санна кечдина. Хьан гучу ма ваьлла, 30 патарм тӀетухур бу. Дуга, хӀун ду те? Йогуш цӀе ма ю цига гуш. Башни чохь цхьа Ӏу. БӀов олий цунах. Вай Кавказехь хуьлуш йолу бӀов яц, бакъдерг аьлча. ХӀара хӀун ю, доттагӀий? ХьоштагӀ ю. И волчохь вай хилла. На тӀедоьду вай цигахь, хӀун до хьовса. Автомат хьалаяккха еза. Мича? О. Упс. О. ХӀора дӀахийци вай. ТӀекхетта хила вай цунна. Яа ма ю вайгахь. Юххул яа. О. Дориг мел вати. КӀентий, суна шума ца дойуш шуна, бакъдерг аьлча. А? Шу тхайнаш ду те я цернаш ду те? Са ма дал. Автомат хьала а яьккхина, хьабахкийтур бу вай уьш. Цара вайн герз ца тухахь, уьш вайнигаш буй хаа билгало ю хий. Ствол-то прибери, братишка. Давай. А? Мега иштта. Дикка кӀант вон дӀагӀо. Братишка баха, хьуш вайнаш бу. Дика ду. ДӀа дӀа воьду. Ого. ХӀара ду. Тебе здесь делать нечего, сталкер. Вот это военная территория. Не сворачивай с дороги. Проходи быстро. Суна ца кхийтира сан бакъдерг аьлча. Муха делать нечего. Ты поступил мудро, сталкер. Удачи. И мила ву соьга къамел деш верг? Хьан гучувалалц? Стоп, военный блокпост. Приготовить документы. Ведётся огонь на поражение. Ова, вай Нохчийчохь хилла болу тӀом дага ма боуьйту. Цигахь хиларе иштта посташ. Помни правила и соблюдай их бохуш ву и накъост. И мила валахь. Ты поступил мудро, сталкер, удачи. Сабар де, хьо мила ву? Рядовой Бешевли. Доброго дня. Что можешь интересного рассказать? Я не в курсе последних событий. А, навал, да. Хьо мила ву? Уф, я. Хьуна хьакхелла моьтту радиаци. О, чам боцуш бат ю. Что можешь рассказать, аьлча, хӀокхо дуьйцуш дерг хьовса. Мой брат умер от лучевой болезни, боху, когда вернулся отсюда в 1986 году. Он ехал через Красный лес, и у машины спустило колесо. Он потратил слишком много времени на его замену и получил огромную дозу радиации. Вот так спущенное колесо тоже может стоить тебе жизнь. Запомни. Ага, рядовой Бобров. Военный. И кӀентий, Воинаш бу я бац, уьш лаьцна. Царна герз тоха деза те, я ца деза те. Уьш военныйнаш бу моьтту суна, царна хӀума дан дезаш хир дац аьлла хета суна. Вай хӀума дан дезарг Крылов ву. И бандит мичахь волу ву ца хаьа. И лоьхуш дӀа ма далахьара, хӀара ша дерриге игра бохуш. Хаза дича, лаьтте, аре йолуш дина игра ду хӀара. Ас цхьаццал настройкаш тӀехь хӀумаш дӀа а яьхна, тӀаккха кхин гӀо гуш дац, дуй? Дац. Вайн иштта доккху лелар дуй. И чӀогӀа кхерамена дара шуна. Муьлххачу хенахь вайна тӀе цхьа хӀума кхета тарлуш ю. Хьаьвзина хьадаьхки моьтту суна вай сталкер волчу. Сидоровс хӀума олий те, хьовсий вай юха. Сидоров суна карош вац хьуна. А вуьйцуш волу стрелок. Здорово! Здорово, Сидоров. Что ты там обсудить хотел? Если так уж хочешь знать, то есть одно дельце, требующее деликатное обращение. Интересно, бог свой. Выкладывай давай. Один из моих связанных вляпался. Лисом его зовут, Лисом его зовут. О, может, ты его видел раньше? Его зачем-то в заложники взяли эти из греха. Но эти выглядят как зомби. Ого. Только ещё хуже. Говорят, едят, пьют и по нужде в кусты ходят, как нормальные люди. Да только взгляд у них какой-то лютый, жуткая вещь даже для ветеранов. Сходи к ним, узнай, чего им надо. Да смотри, инфаркт не получи, когда их увидишь. Боху Сидоровс соьга спасти Лиса. Омар ду кху деш. Посмотри, что у меня с ним. Посмотрим, что у меня с ним получится. О, ма дика чу вогӀуш вац ахьа со хӀинца. ХӀинца дика чу вогӀуш вац ахьа со. Хабар принёс? Давай. Удачной охоты, сталкер. Баркалла. Ого. Тумбочки чу цхьацца хӀума карий вайн. Так. Вай цхьа боьха зомби йолчу вай довлуш ду-кх. Так. Ну, попытаться освободить Лиса, спасти Лиса. Лис мичахь ву те? Хьалхара задание и ю вай. Так. Ага. ХӀокху ядахка дезаш ду-кх вай, дом группировки «Грех». Так. Мича направление ву те? Направление хьалаца вай. Довда деза моьтту суна цхьа жима. Дукха хан ца яй. ХӀокху чохь ма вара сан. Мила вара? Пашка гильза. ХӀокху чуьра герз луш дац, баре аш. Дика ду. Вайца хилла долу ферме дӀадаха деза вай. Доцца дийцича. Иштта дӀаваха везар бохуш со цига. Нийса вогӀуш вуй? Ага. Некъа тӀе вогӀуш ву со. Жигули. Запорожец, нимаса. Болт кхосси вай. Да, ну чу уйок. Шай гранат сан. ТӀаккха метте некъа тӀе а даьлла вай гӀийла. Вай назма волуш дӀагӀор ду-кх вай. Буьйсанна борзекаш дуьйнан чу дуьлла тхо, Ӏуьйранна ломуш тхан цӀераш дикина. Ла илаха иллаллах. Хьерзуни баннашкахь наноша даккхийна. Тарраш тӀехь дай хьийзо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллах. Ого. Сталкерш ма боху, герз деш кӀентий, шун ду? Ящик ма йоккха, урс дахийти ву. ХӀумма яц. ХӀумма яц. Хьажал жӀаьлеш, хӀокхула. Иштта ду кху чуьра жӀаьлеш. Радиацина дина, царна юм. ХӀокху сталкершна тӀе детта дала хьадаьхкина хилар ду, шу гӀар дайина ваха дихкина ду. Нож и цӀагӀара хьоьжуш бу чу-то. Уф, вай, тӀекхечаш жӀаьла дара-кх вайн. Гириша. Дуга воьдуш вай сталкер ма ву. Воьдуш вала я. ХӀун деш ву? Подмога езий цуьнан. Охо! ХӀинца вайн уллехь хилла долу жӀаьлин герз детташ ву. Забавная вещь произошла со мной, боху, пацаны. Это было обычный день, скукота. А как вокруг бежит мой... О, хьакхарчий тӀе ма яьккхина цунна. Олуш ма боьха ю шу. ГӀо дай вай цунна, цхьа герз той вай. Автомат. Вай вайгахь мош. Йовдийта вай хьакхарчий. Ого. О, гажа. Ял. Аллаху акбар! А, хьакхарчийн герз детташ ду вай. Царна-м хаа ца дели. Цхьа а ван ца юьйжуш. Бехк бац. Иштта дилха хилчам. Дика ду, вай тӀаккха кхин а нах доьду. Вай накхача дукха меттиг ца бисна. Назма волуш хьадогӀуш ма дара вай. Эрзуни баннашкахь наноша даккхийна. Тарраш тӀехь дара хьийзо, дайша тхо Ӏамийна. Ла илаха иллаллах. Вай, вай хила ферми далош ма ду. Собари, собари, иллора. Вай доттагӀа волк ву маьцана воккхуш ву лелийча. Хьажа, яккхий турбанаш, биргӀанаш, олий цунах. Чу хьажалур варий те? Тхи вадойтуш, боьху шай. Йихкан хир ю-кх аша. Вай хьан? Вай. Ва, нийса ца даьхна вай, доттагӀий. Вай кхин а дӀадаха дезаш ду. Иштта. ХӀинца нийса дуьйцуш ду. Малх кхетта. Яра хьуна арахь дӀабели малх. Вертолёт, вертолёт. ТӀе ма дала, вертолёт, вертолёт. Хьо дехьа дала. Иштта хӀума ду-кх. ХӀокху керта ма ю. Я муха вала веза тӀаккха? Дера, некъа тӀе хӀан, хӀан, хӀокхуш валло. Нийса догӀуш ду. Хьакхарчий тӀе герз тоьхча, яла ма ца елира хьуна. Вайн тӀе кхечча, иштта ца леш, вай дайа там бара цо. Дика ма дац. Дукха герз детта дезар ма ду царна, вайгахь берриге ма бац, биснарг патрон цхьа ворхӀ. Мел бу уьш? 42, 62. Дукха бац. Аха. ЦӀерпошт некъа тӀе хьакхечи вай, Ӏомер доттагӀий. И цӀагӀара воцуш, и цӀагӀара воьду, кху агӀор воцуш, кху агӀор воьду. Цундела шен ца хуучу агӀор ма гӀо. Охо, радиаци ю. Сидоровс муха бара вай? Хьайна датчик тӀехь и гӀар чӀагӀъяла йолаелча, болт кхосса. Иза болто дӀахудар ю хьуна барий цо? Радиаци. Ну, бӀов баьхьа девлча, гур дарий те вайн, доттагӀий, хӀума? А? Стой, или я открою огонь! Ого! Меттехь ду-кх и дегӀ. Мичахь ву? Стрелок. Огонь, ас хӀинца открыть хьуна йийр ю хьуна. Хьала ца валло-кх. Муха ца валло? А! ХӀинца хууш дийр бакъдерг аьлча. Стрелок открыть, ас ма йогӀун тӀе. Велин иза. Со веза баьхьа ву бохуш Ӏаш ма вара. Оккха ву кхара. Ага, враг. Петренко. Всё. ЦӀанве вай. Цуьнгара вайн йогӀу дӀаийци. ХӀокху чохь хӀумма яц. Пойзан олу, а? Лаьттах ца бахана. Цуьнан уллехь йоккха радиаци йогӀу. Да. И вай вийнарг хӀинца вай дӀакхочуш герга ду. Шайна патруль дӀахӀоттийнерий те моьттуш ву со цара. И цхьаъ хилла Ӏийр вац вайн дуьхьал кхеташ. И цхьаъ, шиъ. ХӀора ду-кх. Мел кхета. Меттехь ю и меттиг. Цундела дӀакхечи-кх вай. Вай турмалчунна Ӏовса деза ца дахьара. Таллам бина. ТӀедахале гӀоле ма дай вайна, дуй? Вала тӀедогӀанчу хенахь. Вайна герз хьатодолахь. Вай цхьаъ байна ван а вац. Хьовш шу ду бакъдерг аьлча. Ла вай вадоьхка дукха цара. ХӀара ю. Ага. Противогаз яц. Милла шуьйчу волу кнопка ма йоху чохь таӀлуш. Кога татаниш ца хозуьйтуш. Для слабых духом здесь не место, удались, пока не пожалел, бо. Ого. Ой, чохь кӀезиг кӀентий бац шун доттагӀий. КӀентий балахь я. Собар дала. Ой, игра сохранить дан беза. Иштта. Опала. Юха локкхера дӀахилийта вай. 2 рубля за все старания положит. Эх, разгуляемся. Ой. КӀентий, шу вайнаш дуй? А? Ой. Ой. Вайнаш болуш тера-м ду. Кхин хьалабоьлхуш, дӀасалоьлхуш ца хилча. ХӀара мила ву ша хьалаьцна, ю? Ма, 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 ма. Хьо дийзи ваша. Шу ша верг схьатамжина бӀаьргаш болуш ма ву вер. Собар дала хьайн. Ага, спасти Лиса боху. ВаллахӀи, гу-кх вай Лис. Вуй? ТӀаккха хӀара кӀентий вай ваха бехк безаш хӀара бу-кх. А? Дайра бу моьттуш ву сан доттагӀа. Ай, ни нога. О! Ва бехке. Нисла. О! Шорта патармаш ду. Тапчам йолуш ю вай? Тапча ца еза? ХӀара ву еза. Фонарь довольно с мощной лампой боху. ХӀара сайга хьаьг дӀайоккху ас. Так, меченый, мне нужно, чтобы ты убил зомби в тоннеле, боху. Ого. Собар делахь. Зомби еба вай. Лис, аса кӀелхьарваьккхина ваша. Спасибо, что разобрался с этими из греха, ну и уродливые ублюдки. Вот. Да, не самые приятные парни. Лис боху. Всякое бывает. Меня Лисом зовут. Я в этих местах за механика. Если тебе надо что-нибудь отремонтировать или подрегулировать костюмы или оружие, то я за определённую цену могу сделать. Хотя после того, что ты для меня сделал, я тебе скидку приличную организую. Будь спокоен. Боху соьга Лисо, ас хорошо, спасибо. Я дӀавойтур ву иза, дӀавола. Повезло тебе сегодня, Лис. Ладно, слушай, меченый, у тебя есть выбор. Я тебя жду в своей норе, но если тебе лень возвращаться ко мне за наградой, можешь идти за свалку. Так, саманал. ХӀокху кӀенташкара йогӀург хьаяккхур ю вай цигахь. Тапча ца езара цо, ма лойша. О. ХӀунга ерг вай хьаэца. Автомат ма йогӀу. Патронаш хьаэца деза мелла. Патронаш дика хӀумаш ю. Вообще-то, Сидоровна дӀайохка еза меца любой хӀума хьалуьйтуш. Хьажаш ву. Бинокльш, цо оьцур яц-м ца сан. Вайн ахча ма дезий. И кӀентий вай ваха бехке, бехк безий ца хӀу, бакъдерг аьлча. Ва мостагӀий хилча, иштта хила ма ца безара, уьш чӀогӀа гойтуш хила безара, уьш шаьш кепара. Вай хӀунга ма дика герш ду. Озо топ ма ю хӀунга. Уьш суна шайраш яхьалур мукъана йити. О, ара старый, хьалалайра лелина тӀехь волуш ахча ду иза нахаца. Ша ца еза суна. Кхетта хьуна. Еза. Дера еза ма еза аса. Мича даха ца суна. Овраг аьлла ву боху, овраг хилча, гойтуш ца хуьлу Дела. Ой, мел дукха ду вайгахь патронаш автоматан хӀинца. ХӀара патрон. ХӀорш ду вайна гӀадюкъ охьадеш. ХӀорш гӀадюкъ оьхкан ца хилча, рюкзак чохь ма дайош хӀинца. Вайн герз дула ца ло, туа ца ло. Если. Ага. Кхин меттиг бац боху. Дика ду. Туннель чохь йолу зомби бара цо. Принести информацию Греху, поговорить с Лисом и вернуться к Сидоровичу. Аьлла юкъа вай хӀинца Ӏалашо. Сидорович мича вара, меттехь ву хӀара ву Сидорович. Цунна тӀе хӀинца дӀадаха деза вай. Вай хӀокхахь ду, иштта дӀа а дирзина, нийсса дӀадахча. ТӀекхочур ду аьлла ву-кх со царна. Сидоровична, иштта некъа тӀехула дӀадоьдуш, лаьтташ доцу цӀа чу хьовса деза, чохь дика хӀума хир ю аьлла хета суна. Эх. Ой, КамАЗ ю. Ого. Бохамашка хьовсуш. Бохамаш. Хьовсуш. О. Хьакхарчий яц уьш, цхьа биъ дог болуш, уьстагӀий шех хилла хац. А! Йо, дара. Вай! Герз ма ду вайн де. И мила ву те? Ва, а шу да, герз ма де. Кхетта вай да, шуна тур. КӀенташа герз хьа дина. Юндуьнца герз хьа ца йисло со. Амма гӀо веш сохка вири. ХӀинца патронаш гӀа дика дика лаца йисло. Вадал. Саг вейта ца веш уккур дарите. ГӀа дика дика ша дарише. Тапчи патронаш дукха. Я дац. ДӀадовла йо, дӀадитанаш. Ма дац цунга герз. Дуьтур дац. Го баьккхина дӀа ца гӀахь. Автоматчуьра патронаш дӀабевлла. ТӀехьа сан бохуш Ӏийр барий-те. Ма малх хьаьжжа де доху-кх. ЧӀогӀа сирла. Уьш догӀу бу. Вай церан хьадогӀучу хӀокху накъост вевина хьа тӀебаьхкина хаьа цунна уьш. Баьрбелла уьш, герз дӀадеттачу ца соцуш. Дукха чӀогӀа хӀума яц. Даккхий дичча ду хӀокху вадиттар. ЦӀерпошнаш шу шайн некъаш тӀе дӀалестий. Лагаш ю, юккъе йолу. ЧӀогӀа шайн график йолуш игра ма даяра. ДӀакегийна, схьакегийна, дробовик хьаийцина вай доттагӀий. Шун цхьаццал хан эрна ца яйта, пауза таӀийна. ДӀаводу Сидоровичин тӀе. И догӀу фермер вай даьхкина. Дробовик ю вайгахь хӀинца. Хьакха яцара, хьакхарчий царна дика кхетар яра. Я дӀайойтур яра цо. Бохуш лаьтташ догӀу цхьаъ ю моьтту. Хьакха иза. Хьовсийла. А, я. Я, я, супер. Дуга волу иза герз дитина цец ваьккхина со. Уьш вайна хьадогӀучун дӀа кхетта, салтий бара бан. Вай вийнарг церан хилла те? Ра воккхуш лаьтташ. ТӀаккха вай яддовлар. Я урс эц. Урс эц, чехка вадина. Тапча эцча. У-у, аьлча, хьалха делира-кх вай. Шуна хезарий олуш? Суна ма хезара. Так. Хьалуш, ой, чехка, вай волуш, Синий буьймза сон. Я, ам, ю, вай, Покрытие радиацией цхьаъ хир ю. Так. Сидоровичин тӀе кхаьчча. ДӀаерзо ю вай. Тахана яккха лерина йолу видео, хьоме доттагӀий. ЧӀогӀа еха яьккхи вай хӀара. Болчарна е дика хета, болчарна ца хета. Ас шуьга ма-аллара, дукха болу гӀазкхий блогерш ма ловш, сиха ловзий, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь чекхдоккху хӀара игра. Иштта левш, дам доцу. Вай кӀез-кӀезиг сиха тахуш ловзур ду-кх. Меттехь Сидоровичи тоьла ю. Оккха яздинарг ца го шуна: «Заходи, не бойся, выходи, не плачь». Всё, Сидорович, со хьавеха. Хабар принёс и догӀу. Я, лажайдал. Хабар принёс? Принёс, принёс. Давай, дуьйцу вайша. Ворта хабарш. Мегар ду, хьоме доттагӀий, тӀаккха хӀара дуьйцуш ахь кхин яхлур ю, цу тӀехь ас видео дӀаерзайо. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел деш верг Дауд вара, Сталкер олуш долчу играх ловш. Лур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.